Yo payah lah so iduik. Bisnis lah dicubo balako. Moli garu potang ka mudiak den ah, tekor yo. Alah moli sawit potang nak lo laku berondolan lah. Rugi yo bau. Yo lah poniang yo so. Apo lah ndak kojo ye. Deh, poniang balo ni sorang kok rumah. Bini ni mamokak di dapua den, tapu nan mamokakan deh. Nah, kaduo mulunyo cari angin. Astagfirullahalazim, kau lah banyak pikiran, tarompa salah sawung yo lah. Ayo. Ka nasi ndak ado di rumah, ha. Awak no nak goreng ikan lo jo. Kok goreng tangkitang? Goreng tangkitang lo, tumi tangkitang taniang. Abang ni tanah mano ti gak ayo? Den cari mo ni. Den telepon mo ni abang tadi. Ndak lo aktif nomor nah. Ko lah pai main domino lo mangajo kawan-kawan ndak mak dainyo tu nah. Den tengok monyo abang tadi. Nak lo ado duma deh ha, lah pai main domino lo main ilit tu mah. Honda ado duma nah, kareta ko tidak kan tiba. Ai. Mak dai lah nak kato jo, ima lah nak main lah. Dah lambat. Wah, aku. Ah, tu lah nak. Ah. Palang bapuang tu pun ke. Eh. Patah lah kat tu. Ado lah tikeken putel. Ayo, ado lah kan? Yo, ang lah. Kau yang salah bang tadi nah, ha? Cari lah tak kan dibekkan nasi, bang, ado makan nasi di rumah tu nah. Ah, iyolah, iyolah. Jaro dak sampai lo bini ang nyapuik karajo duno, ah. Iyo, tu tinyo tu kan. Ah, kau di rumah banyak masalah lah dia. Bore di tanak nak lo ado leh. Kau mamuan, mailang pon yang di rumah tadi, tadi kan. Pai lo kiko. Ah, basuah deh, San. Alai solusi dek dannyo. Apo dah? Kalau cikan nasi, nyaknyo, yo sadang ancor. Yo. Ah, lai di tompek tadi, ado tompek mancari nasi. Apo tu kan tadi, den cari gajah, uso, ikan apo? Mancari tolu salimang batang. Oh, ah, mancari tolu salimang batang tu, deh. Nak payah, lai, sak tompek dokek bukik tabangin, dokek lurah tabasarok, nah. Ah, mak tu pun patah, nak patah. Yo, sumbarang, yo, dek kalian, yo. Dan ikut dek kalian. Kawan. Kawan. Kalau awak nan tinggal, kalau awak nan tinggal. Oh, mak. Yo, yang pontiang ado, Cu. Kau bini mintak, iyo kan? Yo, kalau awak nan tinggal tu, dia nyo. Ayo lah, caro lah ka bininyo lah mintak mah kan. Ah, mula kali lah tolok ang pi, tangguang resiko urang tu. Ah, iyolah. Mau samo ti wak monyo kan. Kan nak takut jalan lah. Ah, malah balik ni minum dulu. Bu, kami bonti main dulu, Bu. Lah, dangan ni bongi dak bini. Panas koi, panas koi. Ah, apo nyo, Ang? Apo ti muka? Ko pai main nyo cocah ha, lah bajongok lo. Enti iyo den jongok, Bang. Kan ati lah di rumah ko indak ado, mancari den indak omo yo, Bang. Yo kan di bapon, usaho sagalo usaho lah bacubo. Tadan campan jan unjuik Bang do, Bang. Anak kan sampai cino tu bono, inyo apo bono timo? Yo kan ati di rumah ko indak ado dah, ha. Bako nak powi litak. Kalau litak makan ka dapua ten. Ndak ado ni makan di lakang tu lah ado. Tu, bak ko caro le. Yo, pai mancari kok manembak, kok Ah, iyolah. Pai nembak ikan lah, den. Sapang mano yo? Tengok lah kang tu. Ah, yo, bajaso bini. Ayolah, tengok lu. Onde. Pui lah, dek panyogan tadi, mah, tu tak jatuah. Onde, di rumah ko lapiak baju, baju sodo yo, ah. Awak mati. Mano lah kat senapang malotak dek bini tadi. Ayo. Ah, ko yo sana. Tapakso ti nyo ka pai nembak, maikuik kondak bini. Di mano ti, Cu, lawik nan tingga tu? Ayo, bagak tu, parkir muko tu, jalan manggarang 10 kilo lai. Mak, yo jauah ye. Siap ang, ang deh, apo nang kau nasi kau cabut deh, mah. Eh, iyo jaso tu bini nan tadi, yo. Caro renang, marah. Ayolah. Eko ye. Parkir. Ayolah. Lah senapang tadi tu. Senapang apo yo? Ah. Oh. Nah. Di mano ti lawik nan tingga, eh? Tu ang tadi pai nak baisi minyak Honda balabiah, ngawak den azab. Ang pilik bana nak mulak bali minyak, tolong den sorang. Piti minyak ka ang tadi. Harmisi minyak Honda dek deh. Wah, azab deh. Ko gara dek bini ang tadi, yo ko mah kan? Tadi bak pon yo cule kan, dek sayang ka bini tadi, wah. Yo, yang mano ka, lah? Gak apo caro kini ganti kain, gak apo caro? Tapi nyo kawan lah teler lah. Tapi nyo cu tadi lai 10 kilo lai kakian jalannyo. Nah, cu deh, kan cari cu deh, ah. Tu ah, tu ya. Ah, iyolah. Lah, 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 lah. Topek lah, Kak Jen. Ah, iyolah. Lok ado tando ko jalan je. Mak, ah, manjek lo kek ko, ha. Tu teh memang ikutnyo lah, apo kato bini anak mosai wak deh. Memang dan iyo sampai kurang. Kita paham ko jo. Ha, so. Banyak. Ndek, eh. Wancaknyo jalan. Ikuik jalan tengah-tengah je ko serek dan. Lah parah, teman mano jalan awak nak penembak je lah, ha. Mosai deh. Eh, demikian bini kawan awak mosai. Yo kan di bak ponyo cu kan. Ah, tak so ni sayang ko lah. Bini. Niti ko ti biang. Niti ko ti. Ampun lah, Jul. Makan pai-pai lele. Tinggal cu, cu. Ha. Eh, mak. Ah, tak itu, mak. Astagfirullah. Dak ondeh, eh. Ya, yalah, parah lah jalan ni. Dek, eh, Kang. Sayo nan ko dio. Salah. Oh, cu tu lah, yo, eh. Ikuin dan dek tahu, eh. Nah. Lah sampai. Kek kote nembak kote lawik nan tingga mua. Nak doreh je nan tido lawik ni kalian tadi ni. Lah jaleh lah lamo tingga lawik ko lah. Rusak mah ni. Yo. Ah, cubo lah, kena di mano kena Eh, lepel kena nembak yu rusak deh ko doreh je mah. Kami montau ta dek apo tak apo motor tu. Pas bayang namo setingkai. Ah, ini je cik-cik deh ko. Ayo kita tengok. Foto cubo ni. Malah, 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 malah. Tiga je nah. Tiga je nah. Kau indak tu itik, pokoknyo. Tadi yo lah lawik kalian selak, selak lawik tu. Yo, dah tahu aja ton amu ada nembak. Wah, cubo urang mah. Ah, udah sampang, ah. Siapo tembak di tangan anda? Saya suruh makan tuan anda. Nah, ayo, ang. Nak mak den tu. Ah, yelah, tak pada emang. Iko ti, Biang. Iya, iya. Ko tangan sakti yo di setingkai ko, ah. Sayo ne. Tengok lah angkau mah. Aduh, lah, ilo gaya, nampak ado urang tu. Ah, apo deh? Lai, main nampak ikan. Ah, siapa tu deh, ang nang? Mak ikan tapa ko je. Woi, tapa. Dan hobi nan nembak aja yusak deh ko deh tu. Ayo tia, ko lawik nan tingga je, ikan badau nak tu suci ayo tia, pagi adalah. Ondeh, ondeh, eh, lah pocah lah palo. Dek, eh, sakik, ih, iko dek sayang ka kau yang adiak. Kalau nak, nak kena umur dan cindok ko, nah, kalau kena paduton lah dek kawan nan tadi. Ako yo bacapek dah dan salimang nan ndak dek kawan nan tadi. Tu enak ka ko, eh. Ha? Salimang yo, agak lah bini kawan nan di ko, ah, nak salimang ko, ah. No, tu kawan nan tadi, caranyo nan godang, ha? Ha, untuangnyo lah pai preman tadi. Dan sabananyo nak tompuak den nembak ko, ha, dok nek kulak tu, ha. Kek dore ko nusak ko lah den nembak. Nak tontu dek, awak nak pandai nembak lah. Kampui lah. Kek ko nan gasak nembak ko lah kan. Awak nak pandai nembak dek kan. Ha? Ikan tak ado deh. Aduh, tu preman tadi deh. Hah? Oh, cubo ni tak ketek gaya, pandai ni nembak subayang setingkai. Eh, kau nembaknyo, nembak aku tu. Waduh! Mati lah cucu. Tolong, Kacu! Hah? Tolong, Kacu! Nak pandai modal, Kacu! Tadi ni subayang di situ, main ang. Luto aja, Cu. Ah, tu pandai awak nan cara ambiang. Minta ampun wak nyo dah. Dulu don, eh. Kawan tadi, ha. Lah mangasak jan nembak di lubuak tadi, ah. Ha, kurang aja non ndak aja ko, ah. Ndak dan lopeh aja yu ko, ah. Sondang ko yo. Ha, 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 lolok ang, ha, lolok ang kan? Ha. Ha. Itulah ko jo ang tadi ang nak pengawan kawan. Lolok, ha. Ha, lolok, ha, ha. Ha, di mano yang ini? Ha, lai mah, lah baliak kawan nan di. Yo, pandai preman ko nembak, San. Banyak repek deh. Lah dapek ang ni. Nak do, memang nak tampuak nembak dingin sana yo ko. Tadi carang ndak saketek, Rang. Iyo, dapek carang ni sangko nak sojuak aia ni banyak pek lain yo. Pandai kalian nembak sana dia. Aja ko, apa tu bare? Apa tu, yo? Kan dibakon kan, dek sayang ka bini tadi, apo pun kan dilakuan lah, ha. Ah, tu iyo. Wah, ni. Kalau awak nan tingga, apa tu, wik, yo, ikan lah mansonyo kan. Tapi jadilah. Salimang lah, ribu kan. Yo, salimang ko nan dimintak dek bini tadi. Iyo. Lah, ah, cari kalau. Bak mana? Poli kita. Ah, dia. Ah, lolok kan. Lolok kan. Abi. Tantang ni dalam takut ada layu. Nak goreng ikan atau? Iyo. Ya, inilah rutinitas setelah syuting pengambilan video konten keenam kami, kalau tidak salah. Ini para pemain sibuk mempersiapkan makanan di tepi sungai. Ini Jokri mempersiapkan cabe dan ada Curagil di sana lagi membersihkan ikan tadi, mencari tolu salimang. Nampaknya lumayan yang didapatkan oleh kawan-kawan untuk mengisi perut yang telah kosong pada sore hari ini. Pinjam lah lu, pinjam lu ketek. Macam mana aku nak pinjam handphone tu? Awak mayang ni awak video ya, Dang. Ini ikan goreng paku. Bumbu campur. Ala kopi sundang. Nampaknya, ya, inilah kesibukan dan keasikan kami di desa, walaupun kami pelosok, tapi kami tidak pelosok-pelosokan, ya. Oke, terima kasih, dadah, sampai ketemu lagi di video berikutnya.